Paarisa UNICEF-ilu suleqatigalugit Tasiilamut akutaanerlu meeqqanut workshoppertitsiartorpugut, Igasa Aalasa. Meeqqat ullaakkorsiutissaanik piareersaavugut. Peqqissumik inuuneqarusukkaanni peqqinnartunik nerineq timimilu aalatitsineq ataqatigiissillugit pitsaanerusarpoq. Nerisassanik nukissaqalersitsilluartunik nerilluta ulloq aallartipparput. Nerisaqarnermut innersuussutit najoqqutaralugit nerivugut. Ulloq aallartissinnaanngorparput timimik aalatitsinerulluta ataatsimoorluta nerisatta apparsiutaa timersortarfimmut pisuttuaqatigiippugut. Aallartivitsinnata anersaartularta. Ulloq iluamik aallartissinnaanngorpoq Aalasa. Suleqatigiinneq ikioqatigiinnerlu. Ulluinnarni suleqatigiissinnaaneq ikioqatigiissinnaaneq sumiluunniit anguniagaqaraanni iluaqutaajuaannarpoq. Timi aqulluarsinnaanera motorik sungiusarparput imertorluarlutalu. Piffissanngorpoq kiagunnissatsinnut, qasujaallisarpugut unamminertalimmik. Timimik aalatitsineq silami aamma ingerlanneqarsinnaalluarpoq. Avatangiisinniittut atorluakkit sunaarannguarluunniit nuannersumik pinnguaatinngortissinnaavat. Silarsuarmi timigissartarfiit peqqinnarnersaat annersaallu matutta silatinnguaniippoq. Akeqaranilu. Asimi pisuttuarnikkut uumativit tillernera qaffatsillattaaruk, tamanna timimut tarnimullu iluaqutaavoq. Meeqqat pisinnaatitaaffii suuppat aamma ajunngitsorsiat kissaatilluunniit suuppat. Immikkoortinnissaai ilinniarpagut. Nalunngiliuk sunngiffeqarneq qasuersaarnerlu pisinnaatitaaffippit ilagigaat? Meeqqat pisinnaatitaaffii paasisaqarfiginerorusukkukkit unicef.gl alakkaruk. Meeqqat tamarmik qujaffigalugit siunissami peqqinnerpaamik kissaallugit. Tagiuk.